Salude a totus e benevènnios a un'àteru apuntamentu chin Tiritire. Oje semus in Bilartzi. Amus a fàghere unu ziru peri sa bidda e bos amus a fagher connòschere una paja 'e locos bellos de Bilartzi e in prus peri àteras cosas acumpanzados dae Marinella Marras. Issa est de inoche e est un'esperta de traditziones populares e nos at a contare unu muntone de cosas bellas e nois las cumpartimus chin bois in custa puntada de Tiritiri. Andamus! Bos l'apo nau, fipo isetende a Marinella Marras, issa est un'esperta de traditziones populares ca las at istudiadas e las est sighende a istudiare, est s'ambitu de istudiu suo e oje nos at cumbidadu e ti torramus gràssias pro cussu a inoche a sa bidda sua, semus in Bilartzi, Bos l'apo già nau ca oje nos cheret fagher fagher unu percursu, chi est unu percursu in sa bestimenta de de sa bidda sua, però amus seperadu fintzas carchi locu belleddu chi est carateristicu de sa bidda e in prus nos depet narrer peri chie sun custos pitzinnos e custas pitzinnas chi oje pro nois s'an postu su costumene pro nos fagher bier sa bellesa de sas bestimentas ca no est petzuna. Assora sunt sos pitzocos de su grupu Onnigaza de de Ilartzi. Su grupu est naschiu in su millenoighentosetantases quasi po unu giogu, po fare una recita diversa diferente po sa festa 'e sa mama e poi ddue semus ancora. Cando amus incomintzau sa zente teniat un'idea de s'istire traditzionale, naraiat Ma ma costùmene in bidda non nd'at mai esistiu. E comente fiant estios in in antichidade, jaja tua, bisaju tuu. E invece amus incomintzau a preguntare, cricare, istudiare, imparare fintzas comente si faet una crica in custu setore e nd'amus 'ogau a campu unu muntone E amus a nàrrere in custu percursu fintzas cale sunt sos prus antigos, chi sunt sos rujos, su de pelle, su de pedde, su su colletu de de s'òmine, ma amus a nàrrere fintzas cale est su chi sos ilartzesos istimant de prus, però sigomente non bient totu cussa richesa chi chi connoschent in àteras biddas, a issos in cussos annos ddi pariat istranu a nàrrere ca fiat unu costùmene po nàrrere s'estire cun su mucadore mannu. E nois oje, invetzes, bos los mustramus, anzi non nois, nois chin sa telecamera, ma Marinella nos los mustrat, nos los contat, e namus chi faghimus peri unu viazu in s'istoria de sa bidda, ca sa bestimenta contat s'istoria de sa zente, de su populu, e duncas como andamus e bidimus ite totu nos contat Marinella. Ajò Marinella, andamus. Semus in denantis de sa turre, in palas lu bidies amus duas feminas bestias de viuda e Marinella como nos contat de sa bestimenta de sa viuda, ma duas cosas supra sa turre las namus, lestras lestras ma tocat de las narrere. As nau su faeddu giustu, sa turre, poite in italianu narant la torre aragonese, custa no est una turre aragonesa, sos ispecialistas de istoria medievale narant ca est una una turre medievale, est unu cantu de unu casteddu chi no est mai istau acabau poite s'istoria in su millebattoschentos setantotto at tirau a un'ala E duncas Leonardo d'Alagon est istau, at pigau atru caminu e no est istau prus de importu a sighire a fare custu custa turre chi fortzis podiat essere un'istrutura militare ca in cussu periodu serviat inoghe po po difesa de amus a narrer de su territoriu. De precisu non s'ischit, addirittura Primos de su millenoighentos ddi nariant la torre pisana, poi est diventada una presone fintzas a metade de sos annos sessanta de su millenoighentos, insomma, e gasi ch'est. Oje imbetzes l'amus isseperada comente teatru, podimus narrer, pro contare custa bestimenta chi est sa 'e sa viuda. Ecco, tue as nau sa de sa viuda, no est ebbia de sa viuda, est propriu S'estimentu de sas feminas in dolu de corrutu, a s'antiga fintzas in bidda nariamus corrutu, o comente naramos como chi est su matessi unu faeddu antigu e sardu poite 'enit dae su latinu, in lutu. Duas variedades diferentes, si su dolu fiat friscu de pagu Su s'issallu che calaiat propriu e ammuntaiat parte de sa de sa cara e ammuntaiat bene fintzas sa sa 'ucca. Ma custu est s'istimentu de sa viuda, est s'istimentu de sa de sa mama chi ddi moriat unu fizu, de una femina chi ddi moriat o su babbu o sa mama, insomma fiat Gasi che totu nieddu totu nieddu fiat prus de parentes istrintos, però non ebbia de de sa de sa viuda. Ebbia tenent ambas duos sos costùmenes sa camisa bianca. Ebbia, non tenent, ecco, custa est una variedade cun sa 'unnedda cuguddada, chi dd'amus a bìdere fintzas in un'atru tipu de de istire, s'antalene nieddu, ambas duos cun orroba diferente, su zipone, chi atzapamus fintzas in atros costùmenes, nieddu e decorau cun custas piegas, issa puru tenet unu zipone uguale, gasi che inoghe, e bordau cun custu nastrinu de de velludu, totu sos tres mucadores, issallu, mucadore seda e lionzu. Nois tenimus sempre tres mucadores in conca, su primu non si ddu chirriaiant mai, ddu teniant, ddu manteniant finzas in domo, est su lionzu E narat predi Licheri, legato a mo' di cuffia, propriu acapiat sos pilos e in pitzu nieddu custu de seda a frores e a motivos geometricos, sos 'utones non ddue sunt, sa camisa pagu o nudda ricamada e ite si narat, e unu frochiteddu nieddu po acapiare po tennere serrada sa sa 'unnedda Custa sa sa camisa. Custa est ebbia un'atra 'unnedda uguale a sa chi giughet in suta, chi 'enit acuguddada in pitzu e custu fiat fintzas prus facile no, fortzis fintzas prus prus comodu, como custas sunt fintzas cun orroba de pannu o ite, e certas fiant 'unneddas de teleta a segunda de s'epoca istorica, a segunda de sas possibilidades economicas, a segunda fintzas de de s'istagione, però totu nieddu, francu custa sa sa camisa, ecco, poi cando 'essiant ancora prus pagu si depiant fai biere, o in base a su fritu o in base a su a su su lutu friscu, fintzas a sa 'unnedda dda podiant propriu acuguddare bene, tirare e si ammuntaiat totu e abarraiant Pagu 'essiant. Pagu 'essiant poite in periodu de de lutu, ispecie sas feminas, mancu a cresia in su primu periodu 'essiant e a bortas, no isco in bidda mia, ma finzas sas camisas che ddas passaiant in su fumu. po no essere propriu candidas, biancas che che nie. Fit una costumantzia de non las aere propriu biancanidas, si nabat, Est ca su colore non depiat, no, ca allirgaiat sa vida, custu dolore depiat essere manifestau. Assora est beru ca 'eniant educadas e pesadas cun cun custa idea, cun custa cultura E ddi 'eniat normale, amus a narrer. Però a chie invece non ddi torraiat normale depiat in parte abarrare a intro de custas regulas e difatis poi ddue fiat in s'arcu de s'annu, ispecie po sas fiudas chi fiant vida, fintzas chi non si torraiant a cojuare, si torraiant a cojuare fiant totu in lutu e cando si 'essiat a ballare a carrasegare in suta de sas mascheras a lentzolu, ddu nariant medas, e in suta 'e cussa maschera ddue fiat cussa fiuda, ca sigomente poi non si podet narrer de seguru ddue fiat custa ddue fiat s'atera, a tie ti est passiu ca fiat cussa una fiuda, mancari cussa fiuda non ddue fiat o mancari ddue fiat ma non ddu podes narrer. Est capitau fintzas a mimmi de una pessona no non fiuda ma chi fiat in d'unu lutu e cussu carrasegare naraiat e in mesu a sas mascheras teniais fintzas cussa pessona in dolu. Su periodu de su lutu fiat quasi a negare sa vida de chie abarriat in vida. E po sos omines fiat unu paghitzeddu menu, prus pagu dificile e podiant essire de prus, s'estire non cambiaiat prus de tantu, però sa prima muta, sa cabanella si che dda cuguddaiant, non si segaiant s'arba e sas camisas puru, a parte su s'idea de su sensu de de s'igiene, sas regulas de s'igiene chi fiant diferentes de sas chi tenimus como, però ancora de prus in tempus de lutu fiat propriu a si martoriare cun custa no diventaiat prus prus grae totu su su periodu de de sa vida. Deo ti cherio pedire un'atera cosa invece supra custu issallu, chi est un'issallu de tibè. Est un'issallu de tibè chi portiant, si non fiant in tempus de dolu, a bortas ddu teniant nieddu, mancari o abarrau de unu tempus de dolu o ca andiat menzus, a bortas ddu teniant fintzas marron e a s'ora si depiant acuguddare, aboborrotare po su lutu, in s'ierru fiat a su postu 'e su capoto non teniant Beh, sa costumantzia de si ponner fintzas sa fardetta goi a si propriu a si ca b'aiat fritu a ca 'essian in presse e duncas fin andende dae una domo a s'atera non si ponian issallu o atera cosa L'amus connota in Nùgoro puru. E fiat unu paitzeddu in totue. Fiat unu paitzeddu in totue e inoghe puru e fortzis calicuna 'onnedda acuguddada est abarrada cun sas urtimas feminas. Inoghe sa 'idda nostra est una 'idda de passaggiu de comente est posta geograficamente, sa positzione geografica chi tenet, ma fintzas ca est istada dae annos meda una 'idda in iscolas, ufficiu de registru, ufficiu de su catastu, quindi zente chi assortiat dae foras e duncas sas feminas e gasi che sos omines puru ant unu paitzeddu Copiau o fintzas valutau m'agradat de prus o est prus còmodu a lassare custu, a ponni custu, cust'atru, cust'orroba est pesante meda, una cosa prus prus lèbia. E duncas amus lassau prima che in àteros in àteras biddas s'estire traditzionale. E poi amus tentu comente in totue sos chi ddi narant gli abiti di transizione, a 'onnedda longa, colorada, pieghettinas e blusa e sempre mucadore e s'issallu cando faiat fritu e però su costumene comente est abarrau prus prus annos in atras biddas po nois nono. Suta Santu Prammeri e amus isseperadu custu locu pro faeddare invetzes de un'àtera bestimenta de de totu sas chi azes in in Bilartzi, ite nàrrere, già su colore inoghe semus faeddende de una bestimenta de festa e duncas Marinella contanos de custa bellesa e de custu ispantu. Ma ti natzo sa beridade, fortzis prus propriu che chi de festa est estire antigu. In antighidade fintzas ogna die de fitianu sos istimentos fiant rujos no, ruju fiat su colore de de su sambene, de su fogu, de sa fortza no, e istiant meda in ruju e poi invece si sunt abizadas ca fiat una beffe comente diventaiat postu ogna die una 'unnedda, unu zipone ruju, no, andiant a su sartu a regoller linna, su fogu, si coghinaiat totu cun sa zeminera alluta, sos forreddos a crabone, e si setziant in terra e duncas su ruju non ddu podiant portare in lavanderia a samunare. Cun su nieddu teniant ateras solutziones chi no est chi essent puliu, però una mantzitedda crara, si bidiat prus pagu, si bidiat crara, pagu pagu de caffè No, no est chi essent puliu, però che dd'ammuntaiant, che dda che dda cuaiant sa. E duncas a fitianu su ruju, e su ruju est abarrau propriu, su colore comente as nau tue, de sos costumenes de sa festa e de sos costumenes de de sas cojuas, no? E custu eo natzo fortzis prus pagu de de festa, poi sos poberos andiant iscurtzos a cresia, die de festa e die e die intr'e chida. Custos sunt sos chi amus torradu a fàere sighende abbaidende disegnos chi ant lassadu sos viaggiatores, no, ispecie fiant militares chi 'eniant po fàere istùdios de su territòriu e disegnaiant fintzas sos costùmenes. E nois tenimus sa una una istampa de sa colletzione Luzietti, Luzietti est un'anticuariu inue ant comporadu in su millenoighentosete ant atzapadu custas custos disegnos de costùmenes sardos in Roma e ddu est una chi mustrat fintzas a palas su disegnu de custu chi est su collettu, chi fiat unu una 'este longa de pedde chi esistiat in si podet narrer in totu sa Sardigna, mancari cun calecuna modellu diferente, chi fiat impreau a segunda de su modellu po traballare e fiat comudu fintzas po traballare in su sartu. In ateros modellos ddue nd'at bellos meda de sos gremios de Tàtari, su compoidore de Oristanu indossat, ponet unu unu collettu e ddue fiant modellos ricamados a colores cun ganceras de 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 prata. Inoghe est prus semplice, ma nois in s'estire semus istados in bidda sempre prus prus semplices, sas ghetas, i borzeghini su matessi de de pedde e in suta in suta comente narant sos istudiosos raramente non erano vestiti completamente e difatis in suta issu tenet cartzones de linu e cartzones de furesi, est cumpletu s'istimentu, una chintorza larga e unu zipone ruju, su zipone est, sunt duas partes istacadas, non sunt iscusias de de orroba bordada gasi che colore chelu e acapiadas innanti e inoghe ddu est custa apertura, non sighit su su cordone amus a narrer, su nastru, po permìtere su movimentu de sa de su bratzu. Sos sestos antigos non teniant totu cussos cussas iscobertas chi ant fatu no in sa sartoria cun su tempus e duncas comente non ddu est il cosiddetto giromanica nelle camicie o in sos pantalones, ma po permìtere su movimentu de su bratzu, de sas cambas a caminare, ddu est sempre un'ispecie de tassellu, unu cuadrau chi permitit su movimentu. Ecco, inoghe puru, ecco, su Sa màniga sighit a èssere duas partes separadas acapiadas cun custu cun custu nastru. Sa berrita su matessi est de de furesi e posta in d'una manera unu paghitzeddu. Est diferente dae sa chi semus avesos a la bìere in solita nois in bidda o dda teniant chi calaiat a un'ala de sa de sa cara de sa conca o fintzas totu imboligada in pitzu, invece inoghe est posta gasi che Però si nois abbadiamus in atras biddas disegnos, poita in cust'epoca fotografias nono, o fintzas bronzetos, sos omines teniant sos sos pilos longos petenados cun d'una tritza e a bortas sa tritza che dda furriaiant e che dda istichiant inoghe in sa in sa in sa piega. Sas Sas camisas sunt de linu, butones a serrare, butones de prata a serrare su su colletto, sa camisa e a serrare fintzas inoghe in sos brutzitos su su zipone e gasi che su matessi su de sa femina. Su de sa femina, apo nau colletzione Luzietti, ma at disegnau custu costumene ruju de 'idda fintzas Nicola Tiol, chi fiat unu piemontesu chi est andau a servìtziu de sa Francia e est 'enniu in Sardigna e at disegnau unu muntone de de 'estimentos in duas tavolas, at postu una 'orta s'omine ebbia, una 'orta s'omine cun sas feminas, sempre iscurtzas sas feminas Sempre iscurtzas e fintzas Verani. Fortzis su chi at fatu s'istampa de sa colletzione Luzietti est unu allievu de Agostino Verani, chi nd'at disegnadu unu muntone e poi dd'at disegnadu su matessi. Po narrer, si m'ammento bene, Tiole tenet sa sa camisa de sa femina acollada, invece in sos atros est gasi che iscollada ecco sos cun d'unu iscollu mannu, unu unu cossu in suta colore chelu ma fintzas de prus propriu quasi unu colore chelu iscuru e custa chintorza. Assora cando si faent si torrant a fàere costùmenes gasi antigos chi non s'atzapat s'orroba, cantos de costùmenes in in bidda e in cue bisonzat andare un po' con attenzione no, cun attenzione osservande, unu pagu pentzande si custu est unu costùmene de cust'epoca e non ddue podiat esser custa tecnica de de cosidura o de sestu e duncas certu sas feminas de Pala non ddas amus atzapadas mai disegnadas e siamo andati no unu paitzeddu gasi che in sa manera prus semplice possibile. E fintzas cun s'orroba unu andat e ti natzo sa beridade, errores poi cando si faent custas ricostrutziones Beh, bi nde capitat semper ca fintzas sa roba chi s'acatat oje no est sa chi s'acatabat tando. Ma poi si sighis a. E fintzas sos colores sun diversos. Brava, poita ruju Poi ite faiant custos chi disegnaiant? E no est chi teniant sa zente frima, faiant un'ischitzu e iscridiant, poita de Tiolle esistint fintzas in su libru, rosso, blu, sì ma poi cando tue torras e acabas su disegnu, rosso, ruju iscuru, ruju colore aranzu, ruju prus craru, no A parte ca poi no non si non s'atzapant certas cosas, est dificile meda, ti natzo, nois semus triballende cun custa cosa quasi chimbant'annos e certas cosas ddas si ddas ant fatas, poita ant cumprendiu ca si cussa fabbrica faiat cussu brocadu cussu colore nde 'endiat meda, ma ateras no arrennessimus propriu po custu. Inoghe amus isseperadu un'ateru tretu de sa bidda, Santu Jorzi, Vabbè, bellu, inoghe puru. E amus àteros duos personàgios. Assoras, eja, inoghe semus in dinanti a sa crèsia Santu Jorzi, chi est istada sa prima parròchia, totu a inghiriu teniat su su campusantu e. Fortzis est sa crèsia in ue si contat ca no incomintzaiat missa si no arribaiant sas sennoras de Onnigaza e s'intendiant arribande, Onnigaza est no est a largu meda de inoghe però est insoma un'atra zona de de sa 'idda e s'intendiat su sonu de sa seda de sas 'unneddas, poite comente in dogna 'idda poi cussu su cantu de sas sennoras de Onnigaza esistit in dogna 'idda, mancari in atras biddas est sas sennoras de Caputzu, po nois est sas sennoras de Onnigaza E si nde ridiant sa zente pobera, naraiant, eh mala pasca, sunt estidas de seda ca non papant e tenent, su cantu narat, sa 'ucca totu frorida a nieddu ca papant erba de su sartu, sas chi si podent papare, cicoria, insomma, ambularza, peda e gasi che brullaiant però fiat fintzas unu modu de s'isfogare de sos poberos, sas sennoras de Onnigaza nanca fiant riccas e non natzo ca custu est s'estire de sas sennoras de Onnigaza, ma est s'istimentu de sas feminas fortzis fintzas a fine de su milliottighentos, de seguru in su millenoighentos, certu feminas de unu certu cetu sociale chi podiant comporare orroba de seda, chi podiant tennere custu issallu chi est in d'unu muntone dae Gaddura, Logudoro fintzas a su Campidanu de de Casteddu, custos issallos chi esistint fintzas in bidda, fintzas de ateros colores, ddue nd'at blu azzurru e nieddu, 'irde e nieddu, ddue nd'at fintzas cun ateros ateros colores e inoghe puru tres mucadores, unu a muntenner propriu sos pilos, un'ateru mucadore de colore de de seda a frores o sempre a motivos geometricos, custos sunt totu mucadores e issallos chi arribaiant dae foras, non si faiant in Sardigna, po narrer fintzas s'alletibè nieddu arribaiat dae su Venetu, dae sa Lombardia, dae sa Toscana, però arribaiat cun su cummerciu e agradaiat e E chie si lu podiat permittere. Si ddu comporaiat e si ddos poniat. S'estire, sos estires su prus fiant o nieddos, ma nd'amus atzapadu fintzas a colore castanza, insomma de ateros colores, però sempre colores iscuros e totu bordados inoghe e custu est esistit prus de barant'annos, eh, custu dd'apo fatu prus de barant'annos 'e como, apo cricadu de ddi ponnere totu custa custu bordu comente fiat in s'originale e non dd'apo atzapada, dd'apo imbentada jeo e però cun su tempus cantos meda si che sunt tenet bisonzu propriu de essere torradu a acontzare bene sa 'unnedda su matessi de seda, inoghe zai signorile non tenet Sant'Alene custu custu estire, ma est fintzas zai un'estire a moda di amus a narrer sa tzivile no, comente po su ballu, cando non fiat cando non fiat ballu sardu fiat ballu tzivile, ecco eo natzo sempre, tue che ddi 'ogas s'issallu e diventat un'estimentu de una femina de un'atr'ala de su continente E però inoghe est arribbau, dd'ant dd'ant copiau, dd'est agradau, chi si ddu podiat permittere estiat gasiche. Invece s'omine prus o mancu in cussu periodu at lassau su sos cartzones de pannu de furesi e cussos de de tela o de linu e at postu sos pantalones, at fatu sos pantalones de pannu longos no, a trazu prus modernu, prus comodu po si movere, prus comodu po andare a caddu Tenet custa parte de velludu in bassu chi sunt sas isproneras, propriu ca fortzis fiat a s'artesa de sos isprones prus o mancu, e de seguru fiat fintzas una protetzione andende a caddu cunsumaiat prus pagu su su pannu. Su zipone nieddu chi inoghe paret 'irde, ma su nieddu a leare sole meda, annos e cando diventat 'etzu diventat comente quasi colore colore 'irde. Su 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 cossu, custa ispecie de gilet de de pannu cun custas bussaccas propriu sunt. tìpicas, mannas cantu est mannu custu custu cantu, sa sa perra de de denanti, e poi sos omines puru sunt diventados, intra si narat vanitosi, e ant incomintzadu a lassare sa berrita, ispecie in die de festa poniant su su capeddu colore chinisa, su capeddu de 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 pannu. Poi sas biddas cando sunt acanta tenent fintzas usantzias similes, eo tenia mama teniat unu jaju norghiddesu e de de Norghiddo e issa naraiat estiu in costumene gasiche, sas dies de de fattoria poniat sa intre chida poniat sa berrita, sas dies de festa poniat su capeddu gasiche, chi poi fiat finzas unu capeddu non solu de momentos de festa, in certas comunidades no isco finzas inoghe Fintzas po andare a traballare in su sartu preferiant a pònnere unu unu capeddu de custa de custa zenia. Amus a narrer custos sunt sos ùrtimos po una fèmina e po un'òmine in in s'istòria de sa de sos estires traditzionales o de sos costùmenes. A bortas si si cuntestat costume, no costume non siamo a teatro No, costùmene andat bene po sa, a mimi puru unu aitzeddu mi at, però mi seu abituende mi tenit da acostumare, tennere tennere s'avesu no, sa traditzione, fare come i costumi antichi, ecco, sighire una traditzione, duncas costùmene podet andare bene fintzas po s'istile traditzionale de de sa Sardigna. Telesardegna si rinnova. Punto net diventa punto it. Il nuovo sito interattivo, dall'estetica rinnovata, chiaro e semplice da navigare, è adesso online. Nuova veste, nuova user experience. Telesardegna.it Tutto ciò che cerchi. Cada chenàpura, a sas noe de sero, Tiri Tiri bos at a contare fatos, curiosidades, meledos e amus a adobiare peri personàgios pro nos ispassiare chin sa limba e chin totu su chi capitat in Sardigna. Bos iseto, Canale Trèichi, Telesardegna, sa chenàpura a sas noe de sero. Amus, semus andados dae un'àtera ala de sa bidda in unu in unu gruteddu e semus in palas amus peri unu bellu portale, unu portale anticu, semper ca semus contende eja de sa bestimenta antica ma peri azigu de de sa bidda, insomma de sa costumantzia de sa bidda e inoghe bois azes mantesu cosas meda, dae sos portales a sos architraves a sas bentanas, namus chi galu si si respirat no unu pagu cuss'àghera deo naro de antichidade in generale ma de traditzione peri, cosa chi mancari in àteras biddas che l'an ispèrdia o l'an pèrdia peri. E inoghe amus custu custa bellesa. Assora, custu est fortzis su primu chi amus torradu a fàere de de costùmene ed est leadu. dae una litografia de Il Dalsani chi in su milleotighentosetantotto publicaiat in su periòdicu satìricu de Casteddu Il Buonumore disegnos de costùmenes sardos. Su nòmene de su chi faiat sos disegnos fiat Giorgio Ansaldi e usaiat su pseudònimo de Dalsani. Ecco, custa est sa femina de de 'idda e nois amus cricadu de ddu torrare a fàere su prus possibile uguale a s'istampa. No est fantasia de de su pitore amus a narrer, de su chi at fatu su disegnu, ca esistit, custa est dae unu modellu fotograficu de unu certu Arui. Duncas esistit sa sa fotografia, no est a colores certu po s'epoca però esistit. Tenimus sempre sos tres mucadores, ecco custa est s'istampa, sos tres mucadores, a pustis si ddos podimus fintzas chirrare e si ddos faghimus biere. Unu cossu de brocau bordau de ruju. Nois a s'incomintzu unu paritzeddu abbaiande s'istampa ddos amus fatu totu bordados de grogu e poi si crica, pregunta, pedi, nde sunt essios a campu de custos cossos de custu colore cun custas fozas colore oro e sas orrosas, poi cando ndi 'ogamus custu mucadore si bi su ddu abbaidamus fintzas in palas si biet menzus s'orrosa Fiant totu bordados de ruju, duncas fortzis in cue est unu de cussos errores o mancari non s'atzapat su colore giustu su pitore e duncas a bellu a bellu semus o cambiande o sos chi semus faghende a nou torrande a fagher totu su su bordu de colore ruju. Su Sant'Alene est biancu a istriscias fines 'irdes e inoghe puru de seguru arribaiat un'orroba zai a istriscias, nois si depimus acuntentare de manos bonas chi iscant cosire e no a macchina po cuare sos puntos e su prus possibile a fagher pàrrere chi siet un'orroba zai comporada gasiche, cun d'unu bordigheddu piticheddu colore grogu su matessi. Unu particolare est s'iscollatura s'iscolladura cuadrada de eretta propriu de de sa camisa cun custu ricamu centrale e totu sas pieghiteddas chi torrant fintzas in sa camisa de s'omine, sas camisas a tzugana. Una caraterìstica nostra est ca de prendas de oro nde teniamus pagu, collana, coraddu e e oro e prata, addirittura nd'amus atzapadu una de custas, fortzis fiat zente chi si ddu podiat permìtere prus pagu, chi invece de tenni custu de oro o de prata est in in pasta de 'irdu, piticheddedda, e sos butones sos nostros sunt propriu piticos piticos, isco chi in certas biddas sos butones gasi che piticos sunt de de dolu addirittura, invece no, po nois fiant piticos piticos de prata o de o de oro. E in sas camisas chi amus atzapadu, sas pagas, su disegnu si torriat sempre a ripitere, su matessi disegnu. Ecco, custu est si si ecco Sa 'unnedda est de pannu, cun custa lisa, sentza decoru e sentza piegas chi calant fintzas a bassu, cun custas piegas inoghe istrintas istrintas. Custa est comente una mantiglia, unu mucadore mannu, colore orrosa, colore lilla, cun custas istriscias comente in s'istampa de de su Dalsani, ecco, nois che ddi chirramus custos E issa tenet in suta unu mucadore chi propriu po traditzione unu paritzeddu a ammuntare su tzugu ca cussu puru fiat no de de ammuntare postos inoghe sos bicos de su de su mucadore biancu e in suta ddu est su de tres, su, custu nois ddi naramus su lionzu, custu est praticamente su mucadore chi issas teniant semper in conca e comente iscriet Preide Licheri chi fortzis mentovat fintzas un'ispecie de cuffia ruja o si nono su mucadore legato a mo di di cuffia, cun custu. Sa parte bassa invece de acapiare a frocu inoghe torrat in susu, ddi mantenet frimu su su mucadore e ed est frimau inoghe cun d'unu cun d'unu nou. Ecco custu est su lionzu, ddu tenimus nieddu, ddu tenimus ruju in custu in custu costumene e custu est unu costumene chi sas feminas in bidda ant postu, 'estiant in sa segunda metade de su milleotighentos, dae cando non nd'isco però in sa prima metade de su milleotighentos Prede Licheri at iscritu, no at postu fotografias, certu, in cussu libru, at iscritu pagu poite po nois est de importu meda su libru, Ghilarza note di storia civile ed ecclesiastica, issu fiat istudiau, fiat unu prede, podiat intrare in sos archivios e duncas Po no a nois s'at lassau unu libru de importu mannu, at propriu faeddau de totu sos monumentos, de totu sas cresias, unu paghiteddu de sa vida. Beh, una memoria. At fintzas iscritu tres paginas fortzis in contu de de s'estire e duncas calecuna cosa unu paghiteddu s'azuat fintzas a sos faeddos chi at iscritu issu, sos colletos chi sos omines ddos ant lassados a in sa prima metade de su milleotighentos, unu paitzeddu, nois non connoschimus propriu custu costumene, però sighit a faeddare de lionzu e at a faeddare fintzas e faeddat fintzas de sos mucadores mannos. Chi amus a biere, intantu nois tancamus chin faghende biere fintzas. Ecco, custu est unu brocau, amus a narrer modernu, però fatu bastante bene, cun custas orrosas e custu est su sestu chi nois amus leadu dae dae sos cossos antigos chi amus atzapadu. Passizande in sos grutos de sa bidda amus adobiadu custas duas bellas signoras, lu podimus nàrrere, e bestias in un'àtera manera rispetu a sas ch'amus bidu innantis e duncas nos depes contare sa diferèntzia e fintzas de de comente sun postos sos mucadores. Assoras, inoghe semus in d'unu 'uturinu, in Bilartzi naramus 'uturinu, ma de una carrela longa chi est, como ddi narant via Cesare Battisti, carrela via carrela Cesare Battisti, ma chi fiat carrela 'etza mi Si m'ammento bene. Issas tenent s'estire cun su mucadore mannu, est s'istimentu chi sas ilartzesas ant jutu fintzas a metade de su millenoighentos, propriu sas urtimas feminas estias in costumene ant postu custu custu istimentu ed est fintzas su chi a sos ilartzesos est abarradu prus in su coro, ca ammentant sas jajas, Comporaiant fintzas, eo apo connotu feminas chi no ant mai estiu in costumene, chi teniant su mucadore mannu e m'aiant nau, mi dd'aiant comporau po candu ti cojuas, no, po propriu si cojuare cun colores iscuros, colore gasi che colore castanza, nieddu, e però gasi che si usaiat in in bidda. Duas cosas cherzo propriu ponnere in mostra, sos antalenes, custu est un'antalene originale, nois no arrennessimus prus a tzapare custa custa roba chi bies est ddue nd'at 'irde, ddue nd'at marron, ddue nd'at fintzas prus colorados o colore viola comente custu, custu colore biaitu E est rigas nieddas cun custu prus iscuru, sotile sotile, fine fine, custu traballau a frores, cust'atru piticu, no arrennessimus a tzapare prus cust'orroba. Jeo apo fatu un'atru antalene de cust'orroba chi ddi assimbizat meda ma no est sa matessi cosa, chi fiat una 'unnedda de un'atra 'idda de Sardigna chi ant segau a cantu e ant 'endiu a cantos. Sos zipone nieddu o zipone iscuru, camisa ricamada, sos 'utones sempre 'utones piticheddeddos e nois preferiamus invece de ponnere in collana o in butone, ma jeo natzo sempre mancari faghere un'apusentu in d'unu in d'unu novenariu e andare e andare a novenare. Sos mucadores de seda piticos colore tabaccu prus o mancu iscuros, podiant èssere acapiados cun unu frocu. propriu a a un'ala de sa de sa cara o cun d'unu nou in suta de su de inoghe e Però sos mucadores mannos sunt custos, cun custu disegnu, si essiant po una missione gasi che ddu podiant pònnere piegau a metade, no mai a triàngulu, fintzas ca eo nd'apo atzapau originales non cuadrados ma retangolares, duncas duncas non fachiat. A bicu no non faet, o in sas ocasiones, in sas processiones, gasi che longu. Chentza lu pinnicare. Sentza ddu pinnicare e fiant, non fiant artas medas e duncas quasi quasi arribbaiant a terra. Ddue fiat custa fantasia totu colore tabaccu, colore castanza, cun custas frores o cun custas fozas. Custu 'estimentu, si podent fintzas torrare, si podiat Tènnere fintzas pònnere in sa. De sortu teniant prus de una 'unnedda, allargava i fianchi e totu custas cosas, però in in s'ierru faiat còmodu a si dda cuguddare gasi che sa 'unnedda E li faghiat comente nois oje nos ponimus unu capotto. Eja, ddi faghiat callentu e ispecie si essiant in presse in presse a fare una missione non si depiant torrare a assentare bene ma fiant in ordine amus a narrer. Ecco, custas sunt sas. Lu bidimus fintzas in palas comente est, ecco. Est 'unnedda. Gasi che sempre sunt sempre semplices, senza fitas, senza piegas, de pannu, forsis sas prus antigas podiant esser finzas de de furesi, però in tempos prus modernos mancari fiant de o finzas in sa quotidianidade finzas de tela prus. E zertu fin prus lepias mancari e si podian finzas sapunare menzus, l'ischimus chi manu manu chi s'andat a dae innantis in su tempus si pessat peri a comente si depet fagher in presse. S'iscuru ammontaiat cosas medas. E custas sunt sa sa camisa su matessi, a pieghettinas sottiles meda. E su su zippone at semper custa custa fattura inoghe, beru? Sos chi amus atzapau nois eja. Addirittura nd'amus atzapau unu, chi est propriu su modellu de custos, chi inoghe sa femina, sa mere, si si dd'aperiat gasi che nariat, bies ca est totu piludu, no est propriu pannu pannu, est alpaca. E duncas fiat fintzas unu un'orroba unu pagheddu prus pregiada e prus insolita, si nono fiat, segundu a mimi poi a segunda de sa de su periodu de s'annu fintzas de crespo, unu pagheddu prus prus lebios. E como nois chircamus un'atera cosa cherzo fai biri, de faere frocos mannos Custu pentzo chi siat su frocu originale, ma fiat ateros chi nd'apo atzapau teniant propriu una fetuccia fina e poi mancari che dda che ddu cugaiant fintzas gasi che mi no no est chi si si essent istentadas in. De sicuru sa semplicidade chircaban e sa praticidade. Si, in s'estire nostru propriu Semplice, no est riccu, no nois non teniamus propriu sas usantzias de fai fintzas arregallu, poi ti natzo custos mucadores fiant s'arregallu de de sa cunfirmatzione no, cando no la cresima a sas pitzoccas o fintzas cando si faiant isposas o no m'ammento si fintzas po sa coja s'isposu a s'isposa unu mucadore de de custos E invece in atras biddas si faint si faiant arregallos prus no cosas de de collanas Oraria de sicuru si narat sa. Nois nono e invece giustu po sighire a narrer sa s'isposa arregallaiat a s'isposu sa camisa Ecco, in contu de de estimentu est custu. petzi su bestire de sas feminas a esser diferente o pro comente sun bestias o su zippone o ma peri pro pro sa berritta de sos omines podimus fagher diferentzias e in prus peri pro sa bestimenta chi insomma fintzas pro issos a segunda de comente fit su gustu no si podian Comente fiat su gustu e comente imparaiant fintzas foras de 'idda sa comodidade, Beru, eh. fiat gustu a essere prus comodos, sa prima cosa chi mi 'enit a conca est ca in parte si biet ca est una 'idda inue sos omines andiant a caddu meda, poite non tenent partes de su de s'estire traditzionale longas chi istrobbant a pigare a caddu e fintzas sa gabanella, custa est originale, a issu dd'est fintzas unu aitzeddu pitica a narrer sa beridade, però est propriu una gabanella originale, fiant curtzas in bidda comente a trazu de Montiferru, totu 'iddas de zente chi andiat a caddu E ma de su momentu chi tenimus a issu inoghe. Però la la pompiamus menzus ca inoghe puru est totu particolare, si biet inoghe sa manica, si biet inoghe chi est insomma veramente chin particolares chi denotan fintzas su gustu no de de s'omine, mancari namus sun sas feminas chi bi tenen e bi tenian sos omines puru. Eja, poite custu est comodu ca custu est impermeabile, no s'abba cando proiat si dd'acuguddaiant, poite in palas bidimus unu cuguddu de furesi e duncas s'abba che che calaiat no no intraiat e s'isciundiant o nudda o prus pagu, tenet però partes fatas de velludu chi diant no elegantzia, totu mi tasca, custa po nai est originale, propriu una una bussacca inoghe po ponnere su chi teniat ponnere, bussaccas inoghe in foras e finzas cun custu gustu no ancora de velludu de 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 cosiduras custu custu 'uttone chi iat no e poi inoghe si ch'est istacande però finzas totu custa passamaneria po po decoru de sa de sa gabanella, gabanella ca est unu gabanu piticu e e curtzu, sas manigas su matessi sunt de de velludu, in custa variedade chi semus presentende est a pantalones longos de pannu, ca comintzaiant a esser prus comodos, però ancora fortzis cando ant lassadu sos cartzones de de pannu de iscusa de linu o de tela ddi pariat lastima a lassare custu de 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 pannu quasi a ammuntare a completare no su su pantalone longu sempre cun sas cun sas isproneras su zipone de de velludu chi tenet sos 'utones e sos 'utones a un'ala e a s'atera e a bortas infati isbutonaiant e po narrer po non si ddu imbrutare ddu teniant o abbassau o postu a s'imbesse e gasi che abarriat prus puliu si fa per dire cioè sa sa parte chi si bidiat non fiat mantzada po narrer e sa berrita dda podiant giughere gasiche imboligada in pitzu de de sa conca o lassada calare o a palas o a un'ala de sa de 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 sa conca e custu zipone po narrer est prus nou e no est diventau 'irde custu est nieddu in sas partes prus cuadas a su sole no cun sa 'este de pannu o cun sa cabanella est abarrau nieddu, s'atera est diventada unu aitzeddu prus 'irde. Custu est su costùmene prus connotu unu aitzeddu in totu sa sa Sardigna cun sa sos cartzones sas ragas de de pannu de furesi, custu est de pannu, sos cartzones craros de de linu o de tela A bortas fintzas sos ilartzesos poniant po non ndi calare sas ghetas, nois certos nòmenes ddos amus fintzas pèrdios ca ant lassau, si dd'ant 'ogau prima de ateras biddas, quindi fintzas certos nòmenes nois no arrennessimus a dd'atzapare, però magari unu cantu de nastru po abarrare frima sa sa gheta. Inoghe issu tenet sa su su gilet de su gilet de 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 pannu, su sa 'este de de pannu e sa Sa camisa fintzas de sos omines tenet. At sempre cussu traballu chi amus bidu peri. Non tenet ricamos sa de s'omine, mai in sas in sos costùmenes ilartzesos, e tenet su est una camisa a tzugana, in italianu tiat essere col colletto alla coreana, a tzugana, e serraus cun matripella. Cust'ateru invece est simile ai custu, ma Però podimus narrer ca invece de tenner sa 'este de pannu tenet sa 'este de pedde de 'itellu. Depent esser 'itellos mortos o a intr'e mama cando sunt po naschere o naschios e morint Duncas no est una pedde luego. 'e berbeche comente mancari No, che a est sa pedde mastrucca chi bidimus in ateras biddas, ma No, custa est propriu de de 'acca custu, de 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 'itellu de 'itellu, nemmancu de 'aca, de 'itellu, e bies su colore, custu si connoschet ca est de zona de Guilcer, de Ilartzi, poite nois sas 'acas chi teniamus fiant sas 'acas o sardas o pois in su milliottighentos po migliorare sa ratza ca cussa sarda fiat istasia, non jaiat ne petza e ne latte, ddas ant incrociadas con le bruno alpine e duncas tenimus sas teniamus zai cando faiant, assora jeo m'inchieto cando bio 'estes de pedde de ateros colores, sas rujas sunt de Montiferru ca tenent sas 'acas rujas e in cue puru sas 'acas. Cunforma a su territoriu tzertu Aiant 'atiu dae Modica aiant fatu s'incrociu e sunt le sardo modicane. Tzertu. Nois invece tenimus custu colore craru e no esistit no esistit ne 'estes de anzone ne de crabitu E prus pagu ancora de calidades modernas, ratzas modernas de 'acas. Ecco, non. Ma poi faghimus bier fintzas comente est rifiniu, insomma. Ecco, a intro est propriu de de pedde. E tenet sas bussacas gasi che podiant ponnere su su chi cheriant, sas craes, su. E no che su zipone est diversu at unu, namus, unu decoro diferente. E mancari calicunu at fatu su. Pro narrer sempre torrende a su gustu chi gai che a sas feminas sos omines puru. Assora, fintzas a unu certu puntu podiant leare a gustu issoro. Po ateru jeo m'inchieto cando bio ca sa zente como po grupos folcloristicos o faet prus erricu o faet cun ateras cosas o mudat. S'estire contat s'istoria sa cultura, s'economia, su commerciu de cussu territoriu. Si cussu territoriu allevaiant bestiamene de 'acas de unu certu tipu, cussu teniant fintzas in s'estire, non podiant tennere de de atra ratza. Est beru fintzas ca cun su commerciu, po narrer is sallos chi amus bistu, arribaiant dae continente, eia podiant, calicunu podiat comprare. Ca e certu, aiat sa possibilidade. Però certas cosas, cioè non podimus ponnere a zocculitas zente chi bivet in monte, no, e zai a segunda de s'iscrapa eo bio finzas inue biviat cussa cussa zente. Duncas bisonzat essere serios Est inutile chi eo ponza collanas, 'utones o ite, poite nois teniamus cussa cultura de de essere unu paghizeddu prus modestos finzas in sa in sa bellesa de sos costumenes. Mi paret chi semus arribbados a s'acabbu de custa passizada in sa bidda e tancamus in bellesa, non ca su restu no no est non fit bellu ma inoghe amus peri un'esempiu de una bestimenta de una pitzinna minore chi si bien pagu o cando si bien sun mancari propriu una bestimenta comente sas mannas, insomma mudan pagu, inoghe invece est propriu diversa. E inoghe Nicole nos est faghende biere, ite nos est faghende biere? Comente si 'estiant sos pipios piticos, fintzas si andiant a iscola a intrare a iscola, ma fintzas a chimb'annos, maschitos e femineddas, fiant 'estios cun 'estireddos longos, non teniant cartzones fintzas sos maschitos, e cando fiant propriu piticos e torro a narrer, ispecie sas femineddas fintzas prus mannitas, giughiant su cambussinu, no? Poi Nicole est Nicole si faghimus biere comente est comente est pettenada. Ecco, tenet sas tritzigeddas, però tenet fintzas su sas su cambussinu chi ddi ammuntat sa sa conca e tenet custa 'estighedda de de 'estireddu de. tela bianca, ricamau, e die de importu, Nicole 'estia gasi che andat a sas festas, est, poi mancari ogna die fiant 'estios cun 'estireddos gasi che a cuadrettinos, de tela prus prus semplice, certu, poita s'imbrutaiant, d'istratzaiant Ecco, custu fiat s'estimentu de sa, non fiant 'estias de isposa, 'estias dae manna, a bortas est finzas, a parte ca fiat una suferentzia ed est una suferentzia po issas, ma finzas perigulosu is pillas e is pilligheddas, invece gasi che Nicole tenet aterus duos fradigheddos chi cando essint cun su gruppu sunt estidos prus o mancu gasi, mancari chi siant maschitos e tenimus finzas un'ateru maschito, maschitu Carlo Un'atru pipieddu piticu de un'annu in su grupu chi est estiu a sa matessi manera. Tzertu. Ecco, como faeddamus propriu de custu grupu chi tue l'as nau est dae su millenovichentossetantases chi est andende a dae innantis e sezis pesende peri sa leva noba. E assora sa leva noa dda semus pesende, nd'amus pesau, insoma, Tenimus fintzas como mamas chi sunt intradas in su grupu cando teniant chimb'annos e como tenent fizos fintzas de bintichimb'annos chi torrant a ponnere su costumene e essint paris cun nois. Est un'istoria naschia quasi po po casu E cando a pustis de pagu tempus si semus abizados ca si agradaiat ca podiamus diventare un'assòtziu folclorìsticu, un'assòtziu de traditziones populares, amus incomintzadu cun s'azudu de calicunu, eo assora fia propriu una pitzochedda de seigh'annos, chi cumprendiat prus de nois, a imparare calicuna cosa e poi calicunu a intro de su grupu at at imparadu, at incomintzadu a cricare peri sa 'idda e Calicunu de nois at fintzas seberadu comente istùdiu de imparare a fàere istùdios de custa de custa zenia e sighimus ancora a cricare poite si semus abizados in cuasi chimbant'annos de errores fatos, non po malu ma poite a bortas mancant sas cosas, non s'ischint e duncas Cando si abizamus de un'errore, a bellu a bellu chircamus de currèzere e de sighire a andare a adenanti. Custa est una unu setore de s'assòtziu Onnigaza. Tenimus su setore de su ballu, tenimus su setore de su cantu, tenimus su setore de sa de sa mùsica cun sos istrumentos. A bortas a segunda de comente est formadu su grupu, poite ddu est zente chi o si ch'essit ca ca ponet familia e no arrennesset a sighire su gruppu, o si ch'essit ca andat a illargu a traballare, o ddu at fintzas zente comente como chi est istudiande o traballande foras de 'idda e però sighit a abarrare acapiadu a su gruppu, a sighire comente podet dae sa distanza de inue est andadu, de inue sa vida dd'at jutu o cun sa familia o cun su cun su traballu o cun s'istudiu Però chircamus semper de de connòschere, de de cumprèndere, de. E de sichire a istudiare, ca cussu non depet mancare mai, poi s'istudiu. Nois semus fintzas in in periodu de lockdown, cando fiamus serrados, cando fiamus serrados non semus potzios essire, amus rispetadu sa regula, però cando pagu pagu si podiant essire nos amus ziradu totu sa 'idda chircande de cumprendere sas carateristicas de s'architetura, poite cussa cussa carrela si tenet cussu nomene, chie ddue biviat de zente chi podet essere istada de importu po s'istoria de de 'idda nostra e a bortas finzas po s'istoria de sa de sa Sardigna o a su nessi de de su territoriu prus prus a illargu prus allargau de de sa 'idda nostra e amus fatu fintzas calicuna cosa in contu de limba sarda e eo naro sa beridade in bidda mia tue dd'ischis sos giovanos non faeddant prus su sardu. A dolu mannu no est petzi in bidda tua chi non lu faeddan prus. Però calicuna cosa amus chircadu de de dda fàere a su nessi po cumprèndere A su nessi su su chi si ponimus in pitzu o su chi tenimus ogna ogna die. De ammentare e de non pèrdere sa limba e fintzas sas traditziones e sas costumàntzias anticas, ca custas sun. E tando deo Marinella, deo ti torro gràssias, a tibe, ca nos as acumpanzadu oje e a totu sos cumponentes de custu associatzione culturale ca custa est de Onnigaza inoche ca a beru nos azes fatu unu regalu bellu e duncas a mentovare a totus fortzis no est possibile ma a beru su gruppu. Ite bos auguramus de sichire goi, Eh, a beru, Deus de cherzat. sichire goi e de mezorare semper, ca tocat semper de mezorare. E gràssias fintzas a Nicole chi E nos at podet esser fatu Nicole bìere chi at a sighire. eh, nos at fatu bìere chi si podet sichire peri chin sos zòvanos cando sas mamas e sos babbos lis imparan sa bellesa de sas traditziones, de sa limba e de sa bestimenta antica. Gràtzias a totus. Gràtzias a 'osateros.